Peb los txog Xam Nyom na. Kuv tij no nws kuj hais tias nws kho tau no yom. Nws kho lawv tus muam no thiab no ces peb kuj coj los nrog nws saib. Hais tias nws xav tshuaj zoo los lawm coob tus na. Tij laug no, tij koj hu cas ne tij? Koj rov qab qhia koj tus xov tooj, koj hu cas no? Pov Xeem Xyooj yom. Koj tus xov tooj li cas? 78244539 yom. Koj kho coob leej ntau tus los zoo kawg nkaus li thiab no yom, ces kuj yuav los saib tus muam no seb uas kho puas zoo no na. Kho zoo ces nws kuj los saib seb nws kho puas laib. Tam sim no mas yog tseem ceeb kuv nyob ncua kev thiab kuv cov tshuaj tsis nyob ze kuv no na, pab xav li ob koob los peb koob xwb, nej mus ces txib chiv ces tej zaum ces nej laj has kom laib li xwb na. Qhov ntawd qhov ntau li xwb na, twb laij no na, cov mob los kuv kho leej ntau tus los. Tsis tau mus, tab tom mus tos na, tos mus seb lawv puas muaj thiab. Tej muab khi ni Nyab Laj ntag, tej mas tos mus muaj tab sis tej nyob tej thaj chaw nram peb tsis muaj kiag, kuv yog kuv yuav deb los.